Maka si PML sa himalong ifu LSC lapen harokat LSC pen si PML pen kacutoy dun ML candidate tumpan kang tumpar po. Ranjit Kram sa Fansia Profila. Apransi, ini election amai long, kakondak pun CPIML, Boklia District, Secretary lo, lapen bang somai long galang lisi Presiden aku, Maya Hempin Hauraghat, LC long, candidate lo, lapen alang liga CPIML HPC long, Secretary lo ke hai, Ruby Kumar Bhamcho, lapen dang lo, dak CPIML HPCM member ko khaki long pen bade khaki long pen jing thana ko kado eta ba blue pen bade kado eta blue pen scar china ko hala sosi isibe tamane aron isibe upila halatum aron isibe puti kudam ke dar mane litum da pindeng sumpot cheo nang ko litum culture cheo nang ko litum tradition cheo nang ko litum jutang jubat nim rokom cheo nang ko cheo lapsi Se KNC Pencenglok ilitum emprek Hangrapen asong kedoan agir pujirpi atu mehin pet nang litum pang kutina pangta tuning ri ke lahan lo damtang ningkang suri hinira ho ningkang pen apige CPIML aparti Dok maka kalong ASDC asay himalong ASDC pen kacutoy dun ML candidate harokat LA pen janto kontra terang lapen ifu LA pen kacutoy dun hamsing piso otumapan kang tumpar po. Poho karwa kunji la to kesi sikdo la si laso asa endeng mangle non ceng pon pa friend na la si dak dokmoka mate bukulia district committee asai hematheng no nilitum dak rat ami kipa dopon alam theja semeta bangke non ke wangji Assam Assembly election labang so puthak patum heta bangke returning office along bangke mate DCA asai hem long bangke candidate ingwai lo la penilitum scrutiny bangke nilitum kadro ko wedak hauraghat punoi difu punoi la pen ko hapo bukajan punoi la pen boithalang sunu punoi la banpli nilitum pen kecha toydun IMLA candidate bangke nilitum kadro ko weta thudun longpo la pen accept lo la so part pensi la so teng pensi nilitum ASDC hin pen patumi head hamren lo mangke duiger lo la candidate welcome amit abme achieve sitame do ana arat pe hitame la pen tumi het tame nili tum akola accept that penili tum chingwai lo tong selo penili tum dak di pulong hitame patumi SDC office long se pedopon lo la pen akodak pinia bangke dak bukolia mukulia pusi putu la pua candidate la pen hauragara candidate ban kini cetong chompensi dak ko putot welcome mate putot karchu ame dak pedopon lo asmet pini tok ka bangkalan la pen pina ba bangke 17 lo 17 mang hadak bukajan a candidate afansi pinam hadak ka karchu pan patopo la pen la so fi bangkani litum campaign period bang pola so campaign huru bangke pini la bangkani litum rat theng no ke paklang lo lalo lapen non labang so pi bengke dak dipua MLA punoi hauragat MLA punoi bukajana MLA punoi dak ni litum kaddo ko MLA bangke rong dampen arong kaddo ko area wise aso bangani litum rar pangke tong dampo lapen ASDC pan ke ong dunga bhut pen ke pajok dia pan ni litum chungrala thengnu chuniriampo lapen ning thepar non boya election bangke aprang election kali lolso make ASDC pen ke toydun mate ASDC party ke haiji angring thepik athe akos bangke lalo non boy Congress ang bong hitame kache bhong dolo tiket farman pen kache tangte kache bhong dolo BJP hitame la so kache bhong dolo la pana prang ba pen tani tum pubom je Congress la pen BJP ke la tum ke ohomia tum pu so airam goiram mame tiket long te pudam joi mame tiket long te pudam joi la so bangke afram be tan bangke historically proof la bangke la seni le tum hadak Guwahati long kaching ba long hitame ni le tum la Grand Alliance pulong hitame ni le tum thankang pa milo ठीक non banglo no bangke
minister kereng amasi long bangke BJP long dolo tiket long lelo Congress bangjui mameke la puson damjui la son thek long lo la so pe polo athe rada tuma ningke hang rada tuma kache song rada tum hempre ke hang pendang lo kaddo wela tum bangke alang le tuma isu gali alang tum ke personal agenda ame thang non nai jakong long wer nai la so BDC ki chi richot alang tum bangke non kaddo we Congress long ke do BJP long ke do pun la son sirar phanang chom Koilamati Dairung ES BCP MI Phu Lapen Arisang Hoa Tum Karitang Rubin Tokbi Ahema Sorapan Kerap Kapazirram Koilamati Dairung PS Hoipen dak kacing hon Karitang Ruben Tokbi mate Sachin Tokbi Hemalong intum de gruma PS Hoipen nang humri lo ate dak kisung daratum han militum charsonat pen samerang militum han ekemat hai pan si ini litum wang lo si ong dadak ki ba ning kemi penalang tum han ci pen pot la pini lang tum han mek ning duk pen cepetang pon lo pen kewang jilang asong made association do an samerang tum han akidu kisung mathaponra ang salang tum han che mathapon ji phan juning ripono ne tum degrum happy as hoi pen stame ase arang tum han akidu nang tum ahem kadok we chini natandak lang ponote barang tum han family athon tumi lang pontha usene tum degrum happy as hoi pen ta juning ripono Pini wolong komati long Kongres saya song atum pen intang kring ngamai kang nipon non ke bangji MLA ket ang hoi ke pai pon lap ji pan pini je pan ji mong pon na pen Telangana MLA si tamme pini ne chitong don